Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Wakil Ketua TP PKK Banjarmasin berbaur dengan warga di kawasan Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat untuk melaksanakan sholat Idul Adha 1439 Hijriah di Masjid Hidayatullah Belitung, baisukan Rabu 22 Agustus 2018. Bini Wakil Wali Kota Banjarmasin ini bersama warga lainnya terlihat khusyuk wayah menjalankan ibadah sholat Id, wan usai sholat Idul Adha saling bermaaf-maafan dengan warga. Wakil Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Fatimah berbaur dengan warga di kawasan Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat untuk melaksanakan sholat Idul Adha 1439 Hijriah di Masjid Hidayatullah Belitung, baisukan Rabu 22 Agustus 2018. Bini Wakil Wali Kota Banjarmasin ini bersama warga lainnya terlihat khusyuk wayah menjalankan ibadah sholat Id. Usai sholat Idul Adha, Siti Fatimah saling bermaaf-maafan dengan warga, kemudian kembali ke rumah dengan berjalan batis melintasi jalan kecil sambil menyambangi satu persatu rumah warga yang berada di kawasan itu untuk bersilaturahim. Warga pun menyambut gembira dikunjungi istri pemimpin Kota Seribu Sungai ini. Tadi kakak bapak. Nggih. Nah, ini Ini mamanya. Pengalaman mengajari ibu masak-masak, masak soto. Nah, Nggih. Malam itu yang di dapur tadi kakaknya tuh anu jual di malu soto. Nggih. Ya, Bonnya makasih, Pak. Nanti kan ambilnya kali. Anak ibu yang antarnya. Iya, iya, iya. Makasih, Bu. Ya. Nah, ini rumah namanya. Selain bersilaturahim dengan warga, Siti Fatimah pun basinggah di Langgar Fastabiqul Khairat di Jalan Kuin Selatan, Gang Budiman, Banjarmasin Barat untuk melihat sapi kurban yang disumbangkan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah kepada warga di kawasan tersebut. Siti Fatimah pun mewakili keluarga menyerahkan seekung sapi ini untuk warga wan berharap mendapatkan berkah supaya di tahun yang akan datang bisa kembali memberikan hewan kurban melebihi dari nang ada. Siti Fatimah jua memohon doa kepada seluruh lapisan warga untuk mendoakan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah agar sekembalinya dari Tanah Suci menjadi haji mabrur. Kamu kuwakilkan untuk menyembelih salah satu kurban sapi salah satu kurban sapi atas diriku atas diriku Siti Fatimah Siti Fatimah binti Suliman karena Allah karena Allah Ta'ala. Kedatangan Siti Fatimah ke rumah usai melaksanakan sholat Idul Adha ternyata sudah ditunggu sanak keluarga wan anak-anaknya nang memanfaatkan momen hari Lebaran untuk sungkeman wan meminta maaf.